Уӕ райсом хорз ӕмӕ у рӕсугъд райсомтӕ кӕнӕд. Кӕд ма сӕрдыгон бонтӕ фесты, ӕз сыл бирӕ хъуыды кӕндзынӕн, стӕй сӕ мысдзынӕн, уӕддӕр-иу алы райсом уӕ мидбылты бахудут, ӕндӕр ӕрхӕндӕгдзинады уацары бахаудзыстут. Фӕлӕ ма Алинӕмӕ дӕр афтӕ фӕкӕныс? Бӕгуыдӕр. Нӕма уыныс? Дердынӕй куыд нӕ зӕгъон, Алинӕ раст кӕй нӕ дӕ, уый. Хъуамӕ адӕймагыл ӕрдзы фӕзындтӕ ма ахадой. У природы зӕгъынц нет плохой погоды. Стӕй уый дӕр зондзынӕ, хъӕууон хӕдзарадӕн къӕвдатӕ тынг пайда кӕй сты, уый. Пайда бӕргӕ сты, фӕлӕ сӕрдыгон арсен ныр зӕхх ныллӕхъир кӕндзысты, ӕндӕр сӕ цавӕр пайда ис? Хӕдӕгай къӕвдатӕ ӕмӕ зӕххы кой куы кӕнӕм, уӕд хорзырдӕм ахадынц зокъотыл, уымӕ гӕсгӕ Ирыстоны сӕ ӕмбырд кӕныны рӕстӕг ӕрцыд. Ныр арӕх фенӕн ис хъӕдты урс зокъотӕ кӕй хонынц, ахӕмтӕ. Уымӕй уӕлдай ма бӕрзбыны зокъотӕ, маслятӕ, стӕй ма ис фенӕн бурдзалыг зокъотӕ, стӕй ма опятӕ. Хорз фадат зокъотӕ чи уарзы, уыдонӕн, зӕгъӕм, агропромышленнон къабазы чи архайы, уыдонӕн Ирыстоны бюджетӕй радих кӕндзысты иу миллиард сомӕй фылдӕр. Тынг ӕхсызгон хъуыддаг. Уӕвгӕ нӕ ныхас цымӕ хъӕууон хӕдзарады рдӕм цӕмӕ раздӕхтам, Арсен? Ӕз дын ӕртӕккӕ зӕгъдзынӕн, фыццаджыдӕр Ирыстон хъӕууонхӕдзарадон республикӕ у, дыккаджы та фӕззӕг тыллӕг ӕмбырд кӕнын рӕстӕг. Фаг дын сты ацы дӕнцӕгтӕ? Раст зӕгъгӕ, фагӕй фылдӕр мах та уал нӕ уазӕгмӕ акӕсӕм. Мӕ зӕрдӕ мӕм афтӕ дзуры ӕмӕ арайсом хъӕлдзӕгӕй арвитдзыстӕм. Чи у, уый та базондзыстут не рмӕджы фӕстӕ. Аха. Сӕумӕ хуарз, ачи бон радзордзинан, кинологи гъӕуй ахур кӕнун еугуремӕн дӕр куйтӕ кӕмӕн ес, хецӕутти хецӕуттӕн Алина. Фиццагидӕр мӕ зӕгъун фӕндуй, куй кӕмӕ ес, е ӕхемӕ историй хес есуй, куй дарун е устур хъиамӕтӕй, зинӕй, куймӕ зелун гъӕуй, кӕсун гъӕуй, ма ка зонуй, уомӕн ӕнцондӕр ӕй, ка нӕ зонуй, уомӕн ба анхос уодзӕнӕй мӕн хузӕн кинолог, ка исахур кӕндзӕнӕй, куд раззелун гъӕуй, куймӕ уой. Уой туххӕн ма еунӕгӕй ку нӕ зонай, куймӕ куд раз кӕсун гъӕуй, цӕбӕл ӕй ахур кӕнун гъӕуй, уӕд устур зин уодзӕнӕй ечи хецауӕн, кизгӕ уа, бичче уа, уӕлдай нӕй. Уой туххӕн ку ирӕзгӕ кӕнуй ма е бон ӕй ескӕбӕл хуӕцунмӕ дӕр, нӕ игъосунмӕ дӕр, ма фиццагидӕр цӕмӕй дӕ куй фӕндӕуа хӕдзарӕмӕ райсун, уомӕй гъуама зонай, уӕддӕр ести мӕнӕ къамандитӕ куй куд арӕзтӕй, чи гъӕуй, куд гъӕуй, уой фиццагидӕр гъӕуй сахур кӕнун, базонун. Уотид куй райстай ма дин ирӕзуй, е алкӕд хуарз нӕ фӕууй. Ма алкӕмӕн дӕр ӕз зӕгъун, цӕмӕй фиццагидӕр гъуама базонай, куд гӕнгӕй уой, мадта дӕхецӕн куй рартасӕ. Е дин ӕнцон уодзӕнӕй уой фӕсте, цӕмӕй дӕ куй дзӕбӕх ирӕза ма игъосагӕ уа. Еуӕй-адӕбӕл дзӕбӕх уотӕ не ннӕ фембӕлдмӕ. Уӕрӕсейы цӕрджытӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц музыкалон конкурс Интервидение-мӕ бакӕсынмӕ. Райдайдзӕн дыууынӕм сентябры. 23 бӕстӕйы минӕвӕрттӕ суазӕг уыдзысты Мӕскуымӕ. Цымӕ дзы нӕ бӕстӕйы та чи бацархайдзӕн, Арсен? Уый дӕр бӕрӕггонд у. Ярослав Дронов, йӕ фӕсномыг та Шаман. Шаман. Ӕнтыстджын уӕд, фӕлӕ рахизӕм нӕхи гыццыл Ирмӕ дӕр. Культурон цаутыл дарддӕр дзурӕм. Нӕхи ирон драмон театр ацы къуырийы кӕрон нудӕсӕн сентябры абалц кӕндзӕн Минскмӕ. Уым равдисдзысты ӕртӕ спектаклы. Ирон театры актер абон у нӕ студийы уазӕг. Ӕмӕ йын зӕгъӕм дӕ райсом хорз, зӕгъгӕ. Зӕгъӕм. Сугъат Хъазбег, дӕ райсом хорз. Дӕ райсом хорз, Хъазбег. Кӕй райсом хорзӕх уӕд, хорз бонтӕ кӕнӕд. Мӕмӕ гӕсгӕ ацы равдыст хъӕлдзӕг уыдзӕн, зӕрдӕмӕдзӕугӕ, фӕлӕ ма райдайӕм уымӕй, мӕ дӕ райсом куыд райдайыс Актер исты, зӕгъӕм, исты Ома йӕ аходӕн цӕмӕй райдайы, уымӕй фӕрсыс? Аходӕн, аходӕнӕй райдайыс, ӕви, зӕгъӕм, дӕ мыртӕ ӕрдзӕбӕх кӕныс, дӕ хъӕлӕсыуагыл бакусыс, куыд вӕййы актерӕн? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ райсом райдайӕм мӕнӕн цӕмӕй. Куыд алы адӕймагӕн дӕр райсом райсыстын, мӕхи айвӕзтӕ кӕнын, Ӕвӕццӕгӕн тезгъо кӕнынмӕ дӕр ауайыс. Афтӕ вӕййы? Хаттӕй-хатт ӕнӕуымӕй дӕр кӕми хъӕуы гыццыл хъуамӕ адӕймаг йӕхимӕ зила, йӕ ӕнӕниздзинадмӕ. Мӕ райсом райдайы Фӕлӕ мӕм дӕ бафӕрсон, хъомтӕ, кӕрчытӕ, бабызтӕ, ницы Хъӕуы ахӕмтӕ? цӕры Хъазыбег, нӕ? Хъӕуы цӕрын, фӕлӕ горӕтаг цардӕй цӕрын. А, на, фондз бабызы мӕм и. Фондз бабыз хицау Сӕ нӕмттӕ дӕр сын зондзынӕ, нӕ? Нӕ сыл, барӕ сыл не вӕрын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы райсом актер йӕ дзыхы ныхасмӕ, йӕ уавӕрмӕ хъуамӕ зила. Дӕ аходӕны та цы вӕййы райсомӕй? Мӕ аходӕн, йӕ бон у мӕ ма цы саходӕн кӕнон, рӕстӕг мын куы нӕ вӕййы, уӕд йӕ бон у мӕнӕ адӕймаг изӕр хӕрдз фӕкӕны, уый райсом йӕ хӕрын. Вӕййы афтӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Загътон, хъӕлдзӕг уыдзӕн. Картоф уарзыс, Хъазыбег? Картоф дзидзайы сӕртӕй куы налай, уӕд. Хуымӕтӕг картоф нӕ Дзидзайы сӕртӕй куы налай, картоф хорз у. Науӕй Минскмӕ цӕудзыстут, цӕудзыстӕм ӕз дӕр, ӕвӕццӕгӕн мӕ цӕудзынӕн. Ӕз дӕр цыма иумӕ кусӕм афтӕ. Ӕмӕ Минскы картофы бӕсты у саходдзынӕн. Уымӕй хӕрдзынӕн. Уымӕй хӕрдзынӕн. Адджынӕн не хӕрдзынӕн, цӕмӕй ма фӕтӕргай Мӕ дзидзайы уыдзӕн, мӕмӕ гӕсгӕ. Мысы мӕ цӕмӕй ма фӕтӕргай уый тыххӕй мӕнӕ садджын картоф ис махмӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ сын цы мбӕлы, уый уыцы план сын кӕндзыстӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ер Минскмӕ цӕудзыстӕм ӕмӕ ер уыцы бӕстыхайы никуы уыдыстӕм. Мӕнӕ фыццаджы мӕхицӕй зӕгъдзынӕн, никуы дзы уыдтӕн. Тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Хъазбег ӕмӕ кӕд фыццаг хатт цӕут Минскмӕ, уӕд уӕ балцы цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсут? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы адӕймаг дӕр фенхъӕлмӕ кӕсы мӕнӕ махӕн нӕ ирондзинад равдисын, нӕ ирон план равдисын, нӕ ирон ӕгъдау равдисын. Уыцы адӕмыхаттмӕ гӕсгӕ кӕд дӕс адӕймагӕй иу фехъуыста ирон лӕджы хай, ирон, ирон, ирон бӕстыхай зӕгъгӕ, уӕд хорз. Ӕмӕ сын мах хъуамӕ бацамонӕм, равдисӕм, ис ахӕм куырыхон ирон адӕм. Ӕмӕ нӕ цӕмӕй бахъуыды кӕной, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Чи нӕ нӕ зыдта, уый нӕ куы фена, уӕд ӕй цӕмӕй ма ферох кӕна райсом бон. Хорз. Бахъуыды кӕна ӕмӕ йӕ зӕрдыл дара. Ома хорзырдӕм ма ферох кӕна. Хорзырдӕм уыд. Уӕд иу афоны уыдыстӕм Саранскы. Саранскы уыдыстӕм, мӕ уый дӕр тынг дард у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ спектакль ахицӕн ис, ревизор уыдыстӕм. Ӕмӕ дын мӕм ӕз дзы хъазыдтӕн Осипы. Еналдыты Дима та дзы хъазыдис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ревизоры. Ӕмӕ спектакль фӕцис, гримеркӕмӕ бацыдтӕн ӕмӕ дын мӕм ме мкусӕг бауад ӕмӕ дам дӕ чидӕр агуры. Фӕлӕ мӕн Саранцыл хъуамӕ чи агура? Кӕчӕн хынджылӕг кӕны, цӕгдӕр дам. Рацыдтӕн ма дын сылгоймаг лӕппуимӕ лӕууы, ӕмӕ мӕ амардта. Уырыссагау зӕгъдзынӕн йӕ ныхӕсты. Как вы играли? Мой сын вас влюбился. Къамтӕ фӕистам. Стӕй мын афтӕ зӕгъы. Я, дам, слушала без наушника, без перевода. Какой там у вас красивый, мягкий язык. Как там, я там вот, как будто там вы пели. Мӕм не ахӕм хсызгон ныхӕстӕ, ахӕм абон дӕр ма уыцы ныхӕстыл ӕз арӕх хъуыды кӕнын. Цӕгдӕр нӕ ирон, нӕ ирон ӕвзаг, уый тынг рӕсугъд у. Ме лхӕцын хъӕуы хъуамӕ йӕ нӕ кӕстӕртӕ дӕр, нӕ кӕстӕр кӕстӕртӕ дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыд фӕзӕгъынц, ирон ӕвзаг куы нал уа, уӕд ирон лӕг дӕр нал и. Ӕмӕ ууыл архайдзыстӕм кӕддӕриддӕр. Нӕ бон цы у махӕн, абон уый кӕнӕм мах ирон театры сценӕйыл, фӕлӕ канд сценӕйы дӕр нӕу, царды мидӕг хъуамӕ бинонтӕй сӕ уыцы хабар хъуамӕ алы бинойнаг дӕр, алы хӕдзар дӕр, алы бинонтӕ дӕр ууыл архайой, цӕмӕй кӕстӕр иронау дзура. Хъазбег ӕмӕ Белоруссийы цӕрджытӕ цавӕр спектакльтӕ фендзысты? Белоруссимӕ мах ласӕм спектакльтӕ «Он, она, окно, покойник», «Гражданты» ӕмӕ в списках не значился. Уыцы спектакль ласӕм, ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ сӕ зӕрдӕмӕ хъуамӕ фӕцӕуа. Ну, ды бацархайдзынӕ дыууӕ спектаклы, нӕ? Ӕз дыууӕ. В списках не значился? Граждантӕ ма... Он на окно покойник, на? Уым архайыс. Ӕмӕ афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ ды куыд комедион актер дӕр цӕуыс, куыд уыд героикон? О, мӕнӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ актертӕн ахӕм скӕнынц ахӕм план, ӕмӕ иу комедитӕ хъазы, ӕмӕ ай комедин иу. Трагеди нӕ рауайдзӕнис. Бел, куыд фӕзӕгъынц, штампыл сывӕрынц. Ӕмӕ ууыл вӕййы, ис нӕм ахӕм актертӕ, кӕцытӕ сӕ ныфс нӕ хӕссынц трагикон уавӕр ахъазын, трагикон спектакль. Уый цӕмӕ афтӕ сӕ ныфс сын асӕттынц? Уымӕн ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ комедитӕ хъазынц нӕ, ӕмӕ уый тыххӕй сын зын. О, о, мӕнӕн дам нӕ рауайдзӕнис. Афтӕ сын бамбарын кодтой, ӕви сын афтӕ сӕвӕрдтой сӕ зӕрдӕйы зон. Фӕлӕ мӕхи тыххӕй мӕхицӕй не ппӕлдзынӕн, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, куыд комеди, афтӕ Трагеди. Трагеди дӕр мӕнӕн мӕ бон. Ӕнцонтӕй афтӕ зӕгъдзыстӕм, уымӕн ӕмӕ. Нымад дӕр мын иу ныхас. Хъазбег, зӕгъ ма мын ныртӕккӕ Минскмӕ цӕут, уӕхи цӕттӕ кӕнут, афтӕ никуы вӕййы, зӕгъӕм, ацы аз дӕр, куыд ӕй зонын, ацы сезон дӕр бирӕ балцтӕ ӕрцӕттӕ кодта аивадон разамонӕг. Ӕвӕццӕгӕн мӕ куыд актер, афтӕ фӕллайгӕ дӕр куы нӕ бакӕндзынӕ, нӕ кӕм ссарыс дӕ тыхтӕ, нӕ, цӕмӕй, зӕгъӕм, куыд актер исты энерги райсай, уый кӕм Цыдӕр разӕнгард кӕны. Дыууын азы кусын ирон театры, ӕмӕ уал азмӕ алы рӕтты уыдыстӕм. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг уже афтӕ ахуыр у, ӕмӕ бирӕ нӕ фӕхъӕуы. Цӕмӕй мӕхимӕ рцӕуон, уый тыххӕй мӕ бирӕ нӕ фӕхъӕуы. Уайтагъд мӕхимӕ рцӕуын, уайтагъд ӕй бамбарын. Куы нӕ рцӕуын, уӕддӕр зӕгъын мӕхицӕн афтӕ, гӕнӕн нӕй, Хъазбег, размӕ, размӕ, ӕрмӕстдӕр размӕ. Науи, цыма мын ахӕм балцытӕ тынг ахсджиаг сты актерӕн, стӕй ӕдӕппӕтӕй театры кусджытӕн дӕр. Уым, зӕгъӕм, афтӕ ма мах ӕвдисдзыстӕм, сымах ӕвдисдзыстут уӕ ирондзинад афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ма уыдонӕй дӕр исты райсут, нӕ? Ахсджиаг дын у, ома дӕхиуыл ӕнкъарыс куыд актер? Куыннӕ ӕнкъарын, куыннӕ. Мах фыццаджыдӕр ӕвдисӕм Ирыстон цӕсгом. Уымӕн ӕмӕ нӕ иу хатт мӕ зӕгъдзынӕн, бирӕ адӕмыхаттӕй нӕ зонынц ирон лӕг. Ӕмӕ мах фыццаг хатт куы феной, уӕд махмӕ кӕсынц. А ирон у, ӕмӕ сын мах нӕ хъуамӕ уый равдисӕм, О, ӕз ирон дӕн. Ӕмӕ сӕ нӕ къахдзӕфӕй, сӕ не сныхасӕй, сӕ нӕ пъланӕй, сӕ не гъдауӕй хъуамӕ мах равдисӕм, ирон лӕг цы у, ирон лӕгӕн цы пълан ис, уый. Мӕнмӕ гӕсгӕ, иу хатт дӕр ӕртӕ азы цӕуӕм алы бӕстӕтӕм. Иу хатт дӕр нӕма уыди, цӕмӕй нӕ исчи рахъаст кӕна, кӕнӕ исты ӕвзӕр зӕгъа. Дӕхӕдӕг та фылдӕр цавӕр гастрольтӕ ӕрымысыс? Дӕ зӕрдӕйы фылдӕр кӕцы гастрольтӕ баззадысты, зӕгъӕм, кӕцыдӕр бӕстӕмӕ кӕнӕ Уӕрӕсейы къуымтӕм? Ӕз арӕх ӕрымысын, мӕнӕ уыдыстӕм, Башкирийы уыдыстӕм, ӕмӕ мын ис ирон хӕдон, ирон флагтимӕ. Ахӕм рӕсугъд хӕдон. Мой мыл ӕрбакодтон ӕмӕ азыстӕм, проспект сӕм ис. Мӕ хом тезгъо кӕнӕм лӕппутимӕ. Мӕ дын мӕм чызг бауади. Можно там к вам обратиться? Мы же, конечно. Мадам, я по вашей футболке вижу, что вы соседи. Я говорю, да. Мам, я рӕсугъд загъта, не? Мы, дам, изучаем остинскую культуру в Башкирии. Башкирии университет ахуыр кӕнынц ирон культурӕ, Мадам цы рӕсугъд у, мадам куыд мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, искуы, дам, хца, дам, мӕм бамбырд кӕндзынӕн, ӕнӕмӕнгӕй, мадам, хъуамӕ Ирыстоныл сӕмбӕлон, мадам, уӕ хорздзинад, мӕнӕ уӕ пълан, уе гъдау, мӕ зӕрдӕмӕ, дам, тынг цӕуынц. Мах зӕрдӕйӕн куыд ӕхсызгон у. Кӕд, кӕд ын уыцы ныхас фӕстӕ афтӕ цыдтӕн, нӕ, мӕнӕ цыма бӕхыл бадтӕн, бӕхыл. Арсен, дыккаг хай та нуазӕг цавӕр цаутӕ ӕрцӕттӕ кодта, уый дын цымыдис нӕу? Тынг цымыдисаг. Цымыдисты, ну, ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ телнадмӕ кӕстӕ дӕр цымыдисӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты. Дыккаг хаймӕ уымӕн ӕмӕ Хъазыбегы мах нӕ ауадздзыстӕм, дыккаг хай дӕр йемӕ ныхас кӕндзыстӕм. Ныр та уал Реклама. Алина, актер дӕсныйадыл куы ахуыр кодтай, уӕд дӕ фылдӕр цавӕр сурӕт ахъазын фӕндыд? Раст зӕгъгӕйӕ, ныр мӕм худӕг дӕр ма кӕсы, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ фидаугӕ дӕр мыл не скодтаид, фӕлӕ Джульеттӕй ахъазын уыд мӕ бӕллиц. Цӕмӕ ма фӕрстӕй нӕ бамбӕрстон? Уымӕн ӕмӕ Афтӕ дӕр ӕй зыдтон, ахӕм дзуапп кӕй ратдзынӕ, уый. Актеры факультеты студенткӕтӕ сӕ фылдӕр хай фӕбӕллынц Джульеттӕйы роль ахъазынмӕ. Ацы бон та Италийы сахартӕй иуы, Веронӕй бӕрӕг кӕнынц Джульеттӕйы райгуырӕн бон. Кӕд ӕмӕ Шекспиры хъайтарыл 14 азы йеддӕмӕ нӕ цыд, уӕддӕр адӕмы уырныдта йӕ уарзондзинад ӕгӕрон кӕй уыд, уый. Ныр дӕр ма адӕм алы бӕстӕты къуымтӕй Джульеттӕмӕ ӕрвитынц фыстӕджытӕ, цӕмӕй сын сӕ уды сусӕгдзинӕдтӕ базона ӕмӕ сын уарзондзинадмӕ баст фарстатыл баххуыс кӕна. Дзуапп та сын дӕттынц чызджытӕ Джульеттӕйы клубӕй. Сӕхи афтӕ схуыдтой. Ӕрвылаз дзуапп раттынц 5000 фыстӕгӕн Алинӕ. Кӕс-ма, кӕс, куыд бӕрнонӕй архайынц. Цыма нӕ уазӕг та кӕмӕ ныффыссид фыстӕг, ахӕм бар ын куы аид, уӕд афӕрсӕм ма йын. Ӕнӕмӕнгӕй афӕрсӕм. Хъазыбег, мӕнӕ Джульеттӕмӕ фыссынц, ды та кӕмӕ ныффыссис? Ага, Дзамболаты, ӕвӕццӕгӕн, Фатимӕ. Фатимӕ Дзамболатӕн. На, Ибрагимӕн. Ибрагимӕн? Цӕмӕ Ибрагим? Ибрагим уымӕн ӕмӕ алы адӕймаг дӕр райгуыры цӕрынмӕ, фӕлӕ кӕмӕндӕр Хуыцау радты гыццыл бонджын цард, кӕмӕндӕр мӕгуырдӕр цард. Ибрагимыл ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕр рцыдис, зонут йӕхӕдӕг, ӕмӕ ӕцӕгӕн Ибрагимы ныффыссин уыцы фыстӕг. Мӕм цы ныффыссис? Ныффыссин ӕм ды дӕ ӕнӕхъӕн лӕг. Арфӕ дын кӕнын, дӕ сурӕт абон дӕр адӕмы хъустыл, адӕмы, канд адӕмы хъустыл нӕ, фӕлӕ адӕмы зӕрдӕты ис. Мӕ дын ирон салам ӕрвитын Ирон Хъазыбегӕй, хуымӕллӕгӕй. Хъазбег, ис ахӕм сурӕт, кӕцы дӕ фӕндис ахъазын, фӕлӕ дын нӕ рауад нырмӕ ма? Ис. Уыдис. Уыдзӕн. Стӕй нал уыдзӕн. Куыд фӕзӕгъынц, мӕ поезд аивгъуыдта. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сусӕг дӕр ӕй нӕ кӕнын, сусӕггаг дӕр нӕу. Фӕндыди мӕ тынг Чермен сурӕт саразын. Ирон лӕг. Хуымӕтӕг ирон лӕг. Бирӕтӕ ныртӕккӕйы фӕлтӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, цы чиныг, цы киномӕ мӕнӕ йӕм хъуамӕ бакӕсой, ӕмӕ йӕм канд иу хатт кӕдӕй нӕ бамбарай, йӕ сурӕт цы уыдис, уыцы лӕгӕн йӕ план цы уыди, йе гъдау цы уыдис, уӕд ма иу хатт бакӕс, ӕмӕ мӕ гӕсгӕ бамбардзӕнис, ирон лӕг йӕхи куыд хъуамӕ дара, стӕй йӕм цы пълан уа, ӕмӕ йӕм цы ӕгъдау уа. Ома бирӕты йӕ бон у сахуыр кӕнын. Тынг, тынг. Хъыгагӕн, нӕ ирондзинад гыццыл цуды, фӕлӕ нӕ бауадздзыстӕм цудын. Кӕд афтӕ зӕгъынц нӕ ирондзинад, кӕд афтӕ зӕгъыс цудыны, уӕд дӕумӕ гӕсгӕ нӕ дуджы нӕ афтӕ афтӕ йӕ бафӕрсӕм Хъазыбег. Нӕ дуджы дӕумӕ гӕсгӕ цавӕр хъайтартӕ хъуамӕ уой сценӕйыл? Цӕуыл хъуамӕ дзурой, цӕуыл хъуамӕ ахуыр кӕной адӕмы? Ирон театры сценӕйыл. Ирон театры сценӕйыл йӕ ном йӕ ис ирон. Фыццаджы ирон ӕвзаг, Дыккаджы та ирон театры сценӕйыл хъуамӕ стӕй дзы ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон театры сценӕйыл ахӕм хъайтартӕ ис, кӕд уым ӕрбацӕуынц ӕмӕ сӕм куы бакӕсынц, уӕд дзы сӕхицӕн цыдӕр миниуджытӕ райсынц ӕмӕ царды мидӕг кӕмдӕр рӕдыди ми нал бакӕны, кӕмдӕр цы ныхасӕй, цы ӕгъдауӕй ми нал кӕны. Ис нӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ ахӕм хъайтартӕ уа, цы сценӕйыл дӕр, цы царды мидӕг дӕр. Ӕмӕ фыццаджыдӕр мӕнӕ адӕймаг хъуамӕ адӕймаджы хъӕр бара, адӕймаг хъуамӕ адӕймагӕн кад кӕна, ӕгъдау кӕна. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ мӕнӕ дыууӕ адӕймаджы ныхас кӕнынц, мӕ иу иннӕмӕ кӕсы, мӕ йӕм кӕсы, фӕлӕ йӕ хъуыдытӕ ӕндӕр кӕмдӕр сты. Мӕнӕ йӕ царды хабӕрттӕ кӕнын цыдӕртӕ йын дзуры, нӕ, фӕлӕ уый нӕ хъӕуы. Уый нӕ хъӕуы. Тынг бирӕ ӕртӕккӕ ахӕм. Нӕ дуджы уӕлдайдӕр. Нӕ дуджы уӕлдайдӕр. Уымӕн ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн цард афтӕ ссис ӕмӕ алкӕмӕн дӕр йӕхи цыдӕр тыхстдзинӕдтӕ ис. Ӕмӕ Хуыцау куы зӕгъид, ӕмӕ ныртӕккӕ, ныртӕккӕ тынг тыхст рӕстӕг у, тынг тыхст рӕстӕг, алырдыгӕйты уӕззау хабӕрттӕ цӕуы. Ӕмӕ кӕд, кӕд абон мах, кӕд абон мах мӕнӕ мах дуг гыццылдӕртӕ уынӕм, уӕд Хуыцау зӕгъӕд, ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ нӕ фидӕн Нӕ рӕсугъд куыд уа ӕмӕ нӕ хӕст куыд уа ӕмӕ ӕнӕнизӕй куыд цӕрой, уый мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Хъазбег ӕмӕ дӕхӕдӕг студент куы уыдтӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр цаутӕ, цыдӕр хъӕлдзӕг цаутӕ дӕр ма ӕрцыдис, исты хъуыды кӕныс ахӕмтӕй? О, куыд бахудти. Уыдон рох кӕнӕн и. Ӕвӕццӕгӕн, алы адӕймагӕн дӕр, алы адӕймагӕн дӕр мӕнӕ уыцы цард, уыцы фондз азы йӕ зӕрдӕйы ахсынц ахсджиаг бынат. Ӕмӕ сӕ уыдонӕн рох кӕнӕн нӕй, ӕмӕ сӕ нӕ ферох кӕндзӕнис никуы. Уыди нӕм самостоятельные отрывки. Афтӕ хуындысты О, самостоятельные отрывки. Ӕмӕ уавӕр афтӕ рауади, ӕмӕ Ӕлбегаты Алан мын ахуыргӕнӕг уыдис, нӕ худруг. Ӕмӕ йӕ бон не ссис. Йӕ нал хъуыды кӕн, йӕ ӕнӕниздзинады тыххӕй уыдис ӕви куыд уыди, фӕлӕ не рбацыди. Абон махмӕ экзамен ӕмӕ Джанайты Эльбрусӕн цардамондон бӕхцау бирӕ скӕнӕд, ӕвӕрдтам, ӕз ӕвӕрдтон самостоятельный отрывок Отелло. Ӕз уыдтӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Отелло, Джанайты Эльбрус та Яго. Эмӕн-иу фӕлварӕнты репетициты-иу Алан дӕн Джанайты Эльбрусӕн дӕ миддуне дам цы ис, уый дам ӕддӕмӕ ма хӕсс, мидӕгӕй дам рувас у, мӕ дам мидӕгӕй дӕр Ма дам йӕ хӕс гыццылдӕр дам куы рахӕссӕттам, ницы рауади дӕ сурӕтӕй. Ам уырсаг, уырсагау куыд фӕзӕгъынц, ничто не предвещает беды. Аудиторимӕ бауадтӕн, мӕ дӕн ныртӕккӕ Уалты Гиви нӕ худруг. Уый дын у, мӕ зӕгъын, Гиви, Уой ба сӕ бацахста, сӕ хъудтӕлтӕ ма кодтон. Жангиви, а телӕжӕн сау нӕ уыди? Бадам у. Мӕ зӕн цы кӕнон? Мадам, дӕ цӕсгомыл цъындасгӕ, сау цъында. Мӕ уыйбӕрц ныртӕккӕ дӕр афтӕ дӕн, адӕймагыл уыйбӕрц ӕууӕндыдтӕн, нӕ? Уый та дӕ хынджылӕг Уый та мӕ хынджылӕг. Уыйбӕрц ӕууӕндыдтӕн. Ацыдтӕн базармӕ, мӕнӕ Зелёный базармӕ, мӕ дыууӕ цъындайы балхӕдтон. Дыууӕ та цӕмӕ? Уӕд та ма иу аскъуыд, нӕ? Чулохтӕ хуыйнынц, хуыйнынц ахӕмтӕ уыдысты. Иугай сӕ ногӕй кодтой. Чужих бабыр рауай слива. На, дыууӕ. Зӕгъ студент. Уыцы цӕсгом федтай зын. Два чулка зӕгъ черных. Ӕмӕ ахӕм каст кодта, хорз загъта, ну рӕстӕг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕндӕр уавӕртӕ уыди. Иу ныхасӕй аудитори Экзамен цӕуы Ды чулок мах рӕстӕгмӕ нӕма мах рӕстӕгмӕ мах уӕдмӕ ателӕмӕ нӕма ӕрхӕццӕ стӕм. Ӕвдисынц иннӕтӕ. Чулок бацӕсгом ахъуыды кӕнут, нӕ? Бацӕсгом цы уавӕр уыди, уый нӕ сауын цъылдталдзырдонтӕ, нӕ? Ӕмӕ дын ничи ницы зоны, такӕ цы уыдзӕни, уый аудитори. Ӕмӕ дын Гиви дӕр уыцӕгӕн загъта, ну хынджылӕг кодтон, хынджылӕг разӕн бамбӕрста ӕмӕ нал мӕ федта Гиви фӕстӕ, уыцы ныхас фӕстӕ. Ам дын Сабанты Тамерлан Отелло Сугаев Казбек, Яго Джанаев Эльбрус. Ӕмӕ дын ӕй уыцы иу гӕпп бакодтон, нӕ уыди сценӕмӕ, цъындайы. Мӕ Фӕлӕ мын хъыгдаргӕ дӕр нӕ кодта. Йӕ худӕгдзинад уый мидӕг уыдис, ӕмӕ йӕ ӕз хъазыдтӕн зӕрдӕйы. Мӕ дын Мӕ цыдӕртӕ хъазыд, нӕ, ма адӕм уа-ха-ха, нӕ, мӕнӕ, мӕнӕ, гыццыл ма хъуыди мӕ сӕм зӕрдӕниз ӕрцахстай, дахал куыд кодтой. Мӕ ӕз не мбарын, сӕ цӕуыл худынц. Ай, ай мӕнӕ трагикон. Ода мӕз дӕ мӕ мыр-мыргӕнаг бӕхтӕ мӕ адӕм уа-ха-ха. Ӕмӕ дын цӕуыл худынц, адон мӕхимӕ хъуыды кӕнын, афтӕ разылдтӕн Елбрусырдӕм. Ӕмӕ дын Елбрус афтӕ кӕны. Бигатау нӕ бидӕгӕй дӕр дӕ рувасдзинад. Мӕ зӕнӕмӕрдтӕм рахастам, ӕз куыд худынц. Мах иу хъуыд дӕр нӕ кодтон. Мах иу хъуыд дӕр нӕ кодтон. Мӕ дын стӕй цы сӕвӕрдтой уӕд? Афтӕ фенхъӕлдтой, барӕй бакодтай уыцы хъуыддаг? Ну, адӕм, ӕвӕццӕгӕн, уыцы уым чидӕриддӕр бадтис, уыдон абон онг дӕр. Хуыцау сын зӕгъӕд худӕн хъазӕн боты фылдӕр, фӕлӕ уыцы бон цы фӕхудтысты, Афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, адӕймаг дам цас фылдӕр худи бӕрцӕн фылдӕр цӕры. Адон ӕцӕг никуы амӕлдзысты. Ну, Хъазбегы руаджы театры адӕм дӕр бирӕтӕ нӕ Уый диссаг, уый диссаг уыди. Ӕдзух худын кӕны адӕмы, фӕлӕ иу сау ма уыди сау нывы тыххӕй цыдӕрӕй дзырд. Ой, дӕр. Уый та нӕм уыди, уый театр уыди. Уый театры кусын райдыдтон ӕмӕ мӕ фыццаг сурӕттӕй Борахан, Отвержен ангел, Кокойты Андрей ӕвӕрдта. режиссер ӕмӕ уынут ӕй уӕхӕдӕг мӕ сӕр дзыккухъаг уый. Иу гыццыл. О, ӕмӕ дын мӕм нӕ гример сӕм бадзырдта ӕмӕ дам йӕ скӕнӕм. Цӕмӕй дам дӕ сӕр рӕсугъд уа ӕмӕ шампанскийы пробкӕ ссыгъта мӕ мын уыцы саудзинадӕй мӕ сӕр ссау кодта. Мӕ кӕд алыбон дӕр мӕ сӕрдӕ фӕхорын, нӕ ферох мӕ. Мӕнӕ ма уыди сдача нӕм уыдис. Цӕттӕ уыдыстӕм сдача нӕ пап нӕ мам хуыйны. Мӕ фыццаг рахызт афтӕ арӕзт уыдис, ӕмӕ мӕнӕ бирӕ азты йӕ къонайы нӕ уыдис, йӕ райгуырӕн зӕххыл мӕ схӕццӕ ис, мӕ уарзоны федта, доны, уыдон домы рӕздзысты, мӕ уым федта, мӕ кӕрӕдзимӕ хъуамӕ батӕхӕм. Мӕ уарзон та хъазыдис мӕ уарзон адӕймаг Гӕлӕуты Зӕлинӕ. Ӕмӕ йын уый дӕр цы зыдта, мӕ сӕр ахуырст уый. Ӕмӕ сценӕ адӕм бадынц, все, райдыдта спектакль, рауадтӕн дын, федтам кӕрӕдзи, кӕрӕдзимӕ батахтыстӕм, ӕмӕ фелвӕссон мӕ хъӕбысмӕ, афтӕ, мизансценӕ афтӕ арӕзт уыди. Мӕ уӕле скуыста уый нӕ зон. Фӕлӕ куы истон, уӕд ын афтӕ цӕсгоммӕ кӕсын, нӕ? Сау-сау. Уӕд ӕз дӕр дзыккутимӕ рацыдтӕн, мӕнӕ дзыккутӕ лӕууын, мӕ сӕр ӕрттивы. Нӕ дзыккутӕ йӕхиуыл байсӕрста. Иу дӕр ӕй райста, мемӕ хъазта. Мӕ сӕр саудзинад, мӕ краска, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыд Ӕмӕ мын дзы дынджыр монолог. Дӕ цӕстытыл та уайы Зӕлинӕ, нӕ? Зӕлинӕ мӕ цӕстытыл уайы, нӕ, уыцы цӕсгом, нӕ, мӕгуыр уарзондзинад, уый йӕ кӕцӕй уыдта, нӕ, цӕсгом цы уавӕры, уый нӕ. Цы уавӕры. О, Уый дарддӕр хъазы дома йӕ роль дарддӕр кодта. Ӕристон йӕ уым, уый дарддӕр йӕ сурӕт аразы, уарзондзинад хъазы, нӕ, фӕлӕ уыцы цӕсгом куы ахызтис, уӕд ӕрзылдтӕн мӕ зын. Лӕууынц мӕ хӕхтӕ арвы бын сыгъдӕгӕй. Мӕ та мӕнӕ нӕ, мӕ та куыддӕр фе радзырдтон, нӕ. Мӕ куы ахызтӕн фӕскулисы, уӕд мӕ Гуырдзалинӕ мӕ йӕ зӕрдӕ суынгӕг ис. Мӕ Зӕнзалинӕ, бахатыр кӕн, бахатыр кӕн, зӕгъӕн абон мӕ сӕр нӕ фӕхорын. Час мын не сахуырстӕ, боны ча, мӕ ферох ис, фондз сахат Гъемӕ ахӕм, ахӕм хабар ныл ӕрцыдис уӕллӕй Гӕлӕуты Зӕлинӕимӕ ирон театры сценӕйыл. Тынг цымыдисаг хабӕрттӕ. О, цы дзурыс, Хъазыбегмӕ куы хъусай райсоммӕты дӕр бирӕ хабӕрттӕ ис, худӕг хабӕрттӕ, афтӕ дарддӕр. Рӕстӕг не сфаг уыдзӕнис. Эх, бӕргӕ рӕстӕг бирӕ куы уаид. Фӕлӕ ер кӕдмӕ мах хъазӕн худӕн хабӕрттыл дзурӕм, уӕд ныртӕккӕ мӕнӕ студенттӕ нӕ чи ахуыр кӕны, ӕвӕццӕгӕн ма исты зындзинӕдтӕ сӕмбӕлынц, нӕ? Ер Цавӕр цӕстӕй ды кӕсыс ныртӕккӕ рауагъдӕттӕ чи уыдзысты, уыдон? Зын, зын дӕсныйад у дӕумӕ гӕсгӕ актерон дӕсныйад? Актерон дӕсныйад бирӕтӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ тынг ӕнцон у. Арӕх фӕныхӕстӕ кӕнӕм ӕнӕзонгӕ адӕмимӕ дӕр, зонгӕ адӕмимӕ дӕр ӕмӕ сӕм хаттӕй-хатт уыцы ныхас вӕййы. Актертӕ дам, цы серимӕ дам, рацу дам, ӕмдзӕвгӕ радзур. Йӕ план куы зониккой, йӕ уавӕр куы зониккой, актерӕн цас хъару дзы хъӕуы. Мӕ сын ӕз ӕртӕккӕ уыцы ныхасмӕ ӕрцыдтӕн, нӕ мӕ афтӕ исчи куы фӕзӕгъы, уӕд ӕз афтӕ фӕзӕгъын. Бахатыр ма кӕн. Райсӕм амӕй хуыздӕр ерысгӕнӕг нӕй. Мӕнӕ згъорды мидӕг, штангӕ исынмӕ, алы уавӕрмӕ. Дзургӕ-дзурынмӕ йӕ азгъорын кӕ. Исты рамбулдзӕн. Кӕд штангӕ дзургӕ-дзурын сисӕд, сисдзӕнӕй? Нӕ сисдзӕн. Мах та зын згъоргӕ дӕр кӕнӕм. Раст дӕр кӕнӕм, кафгӕ дӕр кӕнӕм. Стӕй ма уымӕй уӕлдай дзургӕ нӕ дзургӕ, фӕлӕ рӕстӕгӕн сценӕйыл йӕ фылдӕр хай цӕуы дзурыныл. Уӕд ницыуал фӕдзурынц. Уӕд ӕрсабыр вӕййынц, ахъуыды кӕнынц, ӕвӕццӕгӕн, куыд у мӕ цы у, уый. Зӕгъын, бауырнӕд уӕ, цы мидӕгӕй, цы миддуне, цы ӕддейы, цы мӕнӕ адӕймаг зӕн ахӕм рыст фӕкӕнын, фӕсспектакль афтӕ зын куы бацӕуын мӕ зын куы рбадын, уой мӕ зӕгъын, мӕнӕ спектакль куы ахицӕн вӕййы, ӕмӕ зритель ӕмдзӕгъ кӕнын куы байдайы. Дыууын аз кусын театры, нӕ, мӕ чидӕр ӕвӕццӕгӕн сфӕлмӕцы уыцы уавӕрӕй, ӕз нӕ фӕлмӕцын. Стӕй мӕм гӕсгӕ, ну, уымӕй сфӕлм актерӕн йӕ цард театримӕ чи сбаста, уымӕн уыцы... Мадам, уӕд цавӕр ӕнкъарӕнтӕ вӕййы дӕ зӕрдӕйы? Мӕнӕ цыма мӕн афтӕ фӕзӕгъынц мӕ хъусы, миллион долларов рамбылдтай. Афтӕ, афтӕ ахӕм хсызгон мын вӕййы, ӕмӕ йын зӕгъӕн дӕр нӕй. Хъазбег, хъуамӕ дӕ бон цавӕр рӕнхъытӕй кӕнӕ цавӕр хъуыдытӕй хъуамӕ райдайа дӕ бон? Мӕ бон ӕз арӕх ӕрхъуыды кӕнын Къостайы ӕмдзӕвгӕ Хетӕгкаты «Фест райсомӕй лӕгау, цыхсапонӕй дӕхи ӕмӕ-иу скув Хуыцау, фӕдзӕхсын дыл мӕхи». Адӕймаг райсомӕй куы рабада, йӕ цӕстыг бакӕна, бузныг, бузныг Хуыцау. Ныртӕккӕ ӕнӕниздзинадӕй ахсджиагдӕр ницы ис. Канд ныртӕккӕ дӕр нӕ, фӕлӕ адӕймаг куы райгуыры, адӕймаг куы равзӕрдис, уӕддӕр абоны онг ӕнӕниздзинадӕй ахсджиагдӕр ницы ис. Мӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, канд мӕхицӕн нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Ирыстонӕн дӕр, ӕппӕт дунейӕн дӕр ӕнӕниздзинад фыццаджыдӕр, сабырдзинад. Хоми райдайӕм райсом. Хуыцау бузныг дын зӕгъын, Хуыцау бузныг дын, кӕй рабадтӕн, Хуыцау бузныг дын, мӕ кӕстӕртӕ дзӕбӕх кӕй сты, Хуыцау бузныг дын, мӕ хистӕртӕ дзӕбӕх кӕй сты, мӕ бинонтӕ ӕнӕниз кӕй сты. Ӕмӕ дарддӕр дӕр афтӕ мӕ бон ахицӕн вӕййы. Кӕд ӕмӕ бузныджы ныхӕсты тыххӕй дзурыс, уӕд ацы аз у дӕ юбилейон аз сӕрмагондӕй, нӕ дыууын азы сыххӕст и ныртӕккӕ театры цал азы архайыс, ууыл, нӕ? Ӕмӕ гъер зӕгъ-ма мын, афтӕ куы аныхас кӕнӕм дӕ дӕсныйады тыххӕй, мӕ бузныджы тыххӕй, уӕд ма зӕгъ, дӕ дӕсныйадӕн ды бузныг цӕй тыххӕй зӕгъис? Уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ цыдӕр зындзинӕдтӕ куы нӕ уыдаид, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн мӕ куы акӕсыс фӕстӕмӕ, уӕд бузныджы ныхӕстӕ фылдӕр хатт нӕ? Цӕмӕн? Бузныг зӕгъын мӕ ныййарджытӕн фыццаджыдӕр, бузныг зӕгъын ме скъолайӕн, кӕцытӕ мӕ сарӕзтой аивадырдӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гыццылеры мӕм райдта мӕ къӕпхӕнтӕ, мӕ цардвӕндаг аивадимӕ цӕмӕй сбӕттон. Театрӕн бузныг зӕгъын абон цы мӕ кӕстӕртӕ, цы мӕ бинонтӕ, цы мӕхӕдӕг, мӕнӕ цы дӕн, уой дӕн. Ӕз никуы уыди афтӕ, ӕмӕ цӕмӕй мӕн искуыдӕм бацӕуынмӕ мӕхи ӕндӕр хуызӕн равдисон, никуы уыдис уый. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы театры хабар, уыцы къорд, мӕнӕ цы театры къордимӕ кусӕм. Иу дӕр нӕ не взӕр адӕймаг. Мӕнӕ куыд бинонтӕ, афтӕ цӕрӕм. Мӕ фыццагдӕр зӕгъын театрӕн бузныг, кӕй мӕ базонгӕ кодта мӕ уарзон коллективимӕ. Стыр бузныг зӕгъын театрӕн уый тыххӕй. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ дӕ цард дын рӕсугъд кӕнынц, райдзаст кӕнынц хорз адӕм. аивадон хорз адӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Махӕн та абон Хъазыбег куыд хорз адӕймаг, куыд аивадон адӕймаг, афтӕ срӕсугъд кодта нӕ равдыст ӕмӕ йын бузныг зӕгъӕм. Бузныг дын, бузныг. Уӕ балц та уӕхи фӕндиаг куыд ахӕм арфӕ дӕ уыд. Арфӕгонд мӕ дзӕбӕх уыд, хорз бонтӕ уыл кӕнӕд иу хатт нӕ зӕгъдзынӕн. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ зӕрдӕ дарӕм, нӕ уазӕгмӕ хъусгӕйӕ уӕ райсом ӕхсызгон ӕмӕ цымыдисагӕй кӕй арвыстат, ууыл. Арсен, Пауло Куэльо куыд загъта, уый зоныс? Ма йӕ басусӕггӕ. Ӕз дын ӕй зӕгъдзынӕн, алы райсом дӕр, дам, у ног фадат цард ногӕй райдайынӕн. Зондджын адӕймаг уыд. Махӕн дӕр ӕй бафӕзмынын ӕмбӕлы. Кӕд уын зынаргъ кӕсджытӕ абон исты нӕ бантыст, уӕд-иу ӕй ӕнӕмӕнг райсом сӕххӕст кӕнут. Мах та ӕмбӕлдзыстӕм иннӕ къуырийы. Арсен, цом ма ӕз дын радзурон музыкалон номыр цавӕр уыдзӕн, уый. Де вӕццӕгӕн мӕ нӕ зонын. Нӕ зонын.